Tiprasa bosong wngwino tini Jamatia ha hoda rwgwi mwtai kotor Baba Goria bachayakho swkangno hati barsa romwi chukbar sungmani mangpili. Aro thangwi soikha hoda okra borom gwnang Monindra Mohan Jamatia, ex hoda okra borom gwnang Poddolila Jamatia tei juda juda Jamatia hodani tangphang adongsongbo thangwi soikha. Haikhe ex hoda okra borom gwnang Poddolila Jamatia chukbar sungmano twi twma hwnwi sai khwna rwkha. Naitongdi Chaya Kwrwi Dophani TV. Sir, puila o Dophani TV hama nokni bisingtwi lamsogo. Jotono hambai. Chukbar twmani bangwi tini hai salo sungjakmani kisa lukurokno sai khwna rwdi. Chukbar sungjakma kheno omo mwtai kotor Baba Goriani raida do, mwtai kotor Baba Goriani raida. O raida aige Maharaja Kalyan Manikya raja si chini mwtai kotor Baba Goriano ter tongmani do. Boni pore chini hoda okra Phalguna Jamatia, hoda okra phoro kheno Kalyan Manikya raja, o chini Phalguna Jamatia hoda okrani yago chini dabono yaphaila, Baba Goriani dabono yaphaila do. Boni pore chwng kheno chwng porompora riti twi thangni bangwi bisi brum brum no chwng buisu wngnai ha, mane je dino je salo mwtai bachanai, sonibar o mwtai bacha khe sonibar dino chukbar sungo, jemon tini sonibar, bwskang sonibar o khe mwtai bachanai. Mane ek soptaho swkango omo khe chukbar sungo. Tani chukbar sungjak. Omo khe tani chukbar sungjak hwnkhe o chukbar sungmani bai tini joto hodani bwsarok, jara Baba Goriani bhoktorok, jara Baba Goriano wngwi tongnairok. Chukbar sungmani kebo mairung tobo, kebo chuma tobo. Omo hai khe joto phaio, joto tobonai. Omo hai khe oro rok phaila hwnkhe joto chukbar sungmani mairung tobomano kisa kisa khe rogwi tini chukbar sungjaknai. Omo hai ta. Chukbar sungjaknai, tani hakhe sungjak, mane o chukbar sungmani hwnkhe no chini hosni chasni mwtai kotor Baba Goria guri rwnai ble. Protek jaga o je jaga o pung tango, boli tango, chaudhuri nok thangkhe boli khaila. O boli phoro kheno o chok bai mater, chok bai mater mane chok mwtaino makha. Puja bwrwino mwtaino chok makha. Hwnwi si o tinini o tabo chukbar sungmani khe. Chukbar sungmani hosni chasni mwtai guri rok phoro khe mwtaino chok khani bangwi si bao. Tini adai phang tei tin poa phang je mamani hwnkhe bono se hosni chasni loge twi je Baba Goria loge thangmani twi puja phoro mai ma kha. Hakhe mono tini sungnai hwnkhe tini ekdom kwthar. Tini kwthar sebo sal, tini kebo kwthar din hodani bangwi ta. Hwnkhe oro no thung kwthar mangnai. Nini thapa bo tini chokjak mangnai. Bol bo kwthar, bolongo se manai bol. Kwthar, tini ni kwthar bol. Nini patini, bati, sobo so thung kwtal. Thung kwtal khe se ma khaini, tini kwchang bai wngya ta. Kwtal thung kwtal se ma khai. Hakhe oro obonai, bo chukbar sungnai, chukbar sungthani, okra songni swkang songsai rwnai chukbar sungni bangwi. Ar tabo puja paila hani loge loge kheno, tabo oro puja paila hwnkhe no uyani mwtai kisu manwi khwnwi tikhlaijaknai. Jemon kha, kha taiya hwnkhe chukbar se sungmaya. Do, kha tikhlai kha phungsa bo tor pore se chukbar sungmaya. Jerane je samung nangmani tabo mosi tosi, daying taying, mane o ek soptaho bising je nangmani no tabo karijaknai ta, manwi karijaknai. Hwnkhe thung manwi no tabo mohai khe karijaknai kha. Kariwi nokhla o jokhon kha phungsa tanai, eboro kheno chukbar sungmani cheng rwjaknai kha ta, omo. Ani bangwi porompora chini riti niti. Omo hai khe cholai phaimani tini ang bai se jotono phai chukbar sungmano chubanai, sungnai, sungpainai, kebo hor boksa bonai, kebo khok tikanai, kebo nogo chondon gwnang, hwnkhe chondon tobai sok phai. Omo sungthani to, hakhe joto tini phai. O chukbar chini mwtai kotor Baba Goriani bangwi sungo, mwtai kotor Baba Goria puja bwrwngno o chukbar bai puja paila mane puja paiya khe swkang mwtaino o chokno makha. Ochairokno kha ta. Khe tei kaisa bisi bwswk Jamatia ha hoda rwgwi buisuni swkang chukbar sungjakmani. Buisuni swkang chukbar sungjakmani hwnkhe no chini 433 bisi wngkha bwle tabo. 433 bosor kintu chini hoda khamani hwnkhe 600, 700, 1000 se khajak. Do kintu security mamano twi se chwng hai khaio. Jemon chini customary law 2017 o man ha do. Hwnkhe chini 2017 o chwng customary law mano, o bono system sajak tongo. Kintu porompora aige phano chini hodani o raida kintu tongo do. Custom aige bo tongo. Hai phano tabuk kwtal khai raida no twijak phio. Hingke omo hai khe twi si 433 bosor tabuk jora twi omo hai khe khaijak. 433 bosor no omo hai khe chukbar sungjak tongo. Aita. Ta omo paikhe to 34 phaisinai hai da. Hingke bwskango phoro o chukbar no sungwi no, o chukbar sungwi tokbai no mwtai berai nai kha. Eboro mwtai no tok. Hingke tei kaisa paithago sir. Mwtai kotor Baba Goria no diyai laimani bagwi le lukurok tma kok kwcharnai? Mwtai kotor Baba Goria ni bagwi bisi brum chwng jotono khatong khaja khai mwtai kotor Baba Goria sudu chwngno hamari bangni phaimaya. Buphang, waphang, khumbar, tungsa, toksa, tomli jotono nirok uansuk naidi. Mwtai kotor Baba Goria phainai swkang aswkno joto buphang waphang tongmani jotono bwlai ma swlai. Mane Baba Goria phaila mane kwtal bisi bo phainai kha. Haiya de ba? Omo se bisi kwtal. Bui biyang bo, omo nini Kusuma se rogo bisi kwtal hwnwi boya. Bisi kwtal hwnkhe kaisa kwthao nwngnai, pare kwtal wng nwngnai. Tang nai nai di buphang pare buphang waphang bwlai swlai ya. Twima twisa twi swlai ya. Chwng bai no Baba Goria phainai ha, bisi kwtal phainai ha, chwng ri kwtal. Oi, kwlai jat no bole chwng ri kwtal sunglai te de ba. Amai bo sunglai ta. Bo sunglai mani chini bwskang 2433 bosorni paithak sal Sonibar, Chaitro mase 13, January, February, March, April na. So, 13 April o chini mwtai kotor Baba Goria bachanai, Pitra kami o kaisa, tei ayang bobo Suchima o kaisa, joto chini hayung o tongnai, chini Tiprasa rok, joto chini mwtai kotor Baba Goria no phai manjak phai baidi, oro nw nini ani kok kwrwi, nini oro kuno jat bisani kok kwrwi, Tiprasa khe Tiprasa, jara mwtai kotor Baba Goria no biswas khainai, watwi, sikam, Muslim, jotono, jotono phai manjak phai nang thini, hodani wngwi ebong ani sak baithangni wngwi jotono kobong nang. Kaisa ko sani ni sinimung rok. Ani sinimani khe no Podolila Jamatia, ex hoda okra. Tabuk hodani o khe no okra naikol phang. Hambai. Hambai.